Naawa ka? Ay! Ano, mabaho ka na daw, Kyle. Ow. What? Awa, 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 awa. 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 Awa dito, awa. Aw. Aw. Ay. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Tayo. Oh. Itak-itak. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Galing. Itak-itak. Itak-tak mo na. Yan. Ano yan? Parang batak. Itak-tak mo. Ayaw nga. Kyle. Hindi. Tak. Ay, ayaw. Sydney. Aba? Ba? May tak-tak mo na. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-itak. Itak-tak mo. Tak-tak mo na. Dance mo na, dance. Toot! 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 Itak-tak mo. Hoy, ano gayon? Ay, nanonood ng TV. Yan, nanonood, may nalabas ano. Hoy. Ha? Hindi, nanonood ng TV. May nag-iiba-iba ng Ano kulay. gayon? Ano gayon? Ha? Ano yun? Ano yun? Tinuturo? Ha? Ano yun? Ano yun? Oh, ano yun? Ba? Ha? Aba. Aba, ma. Aba, ano yun, Sydney? Ha? Ano yun? Ha? Hey! Clap your hands! Tayo na, dance. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Uy. Nakatingin ka. Itak-itak! Itak-tak! Yung magturo Ano na. gayon? Ano gayon? Ano tinuturo nito? Ay, ang bilay daliri. Yung TV, nagpapaikot ng DVD. Nasaan ka papatay? Hanggang doon, oh. Oh, galing. Itak-tak mo! Itak-tak mo! Mada, itak mo. Oh. Kaya, Itak-itak! itak. Ala! Yan na. Pasayarin mo, pasayarin mo. Oh. Tak. Lalo. Opo ka, Sydney. Kyle, ipakita mo. Sana. Pasayarin mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-itak. Harap ka! Taas ang kamay na maganda. Kamay na maganda! Hello, Sydney. Hello, Sydney. Hello, Mami. Hello. Sige, si Kante naman. Hello, Sydney. Hello, Sydney. Hello. Ba? Hello naman. Ba? Bulaga! Taklog. Taklog. Oh. Bulaga! Oh, tataklob eh. Oh, taklob. Bulaga! Oh, taklob mo, taklob. Oh, yan. Bulaga! Suotin gusto yung magtaklog eh. Talaga. Huwag na, mainit. Serko na naman yan.
Mama. Man? Mama. Mama? Tawag ka mama.